Дроволорун сахасыр информационный бири күн ички таартын көрөгө студия Алексей Семенов эле Либин маңна бүгүнкү берибиз сүрүнчү жааттан кылгасы. Агадой дүкөмүскө ачылары сударсына пунда региондагы салатын кайыскатынан барыта 315 ветеран онуна байыны сулпалак медицина көмөтүн ылла. Усалданга анал байына жай кыттылагын төрүп бүтүн жетигер ити тийиси темин колбатлар. Парикмахер идетигер үйөрүнө сылжыр жон бүгүн Капитоновка таакыр жагастар онун белиттер жерлергер акцияны ыйтан агам састактар баттыктарын кыритадылар. Агадой дүкөмүскө ачылары сударсына пунда региондагы салатын кайыскатынан барыта 315 ветеран онуна байына сууспалах медицина көмөтүн ылла. Ол курдук анал байына жай кыттылактар стационарына эмтенили медицина национальный кийинен республикадагы 2 номерде абалыгатыгар аалар. Маны теңе байыстарга оны кийиндер чугос жонугар чепдигирди өңөлөрүн республикадагы медицинская реабилитация кийине онуна Михаил Фимич Николаев атынан медицина кийине олоктур. Комплексный чепдигирди кайыскатынан байына сууспалактарга санаторный курортуна эмтенини көрүлдүлөр. Маннанан Москва облагар 5 жагда санаторий, онтон республика эгер абырал онун чепдик санаторийдер үлөлүлөр. Маны серге пунда балакатыгар анал байына жай кыттылактыра психологтор көмөлөрүн ылалар. Республикага филиалырлыгатан барыта 600 такса туста көмө оңолунда. Усалдан улугун маяга селениятын олоктоого анал байына жай кыттылагын ийете Матрена Афанасьевна жетигер этити ситимин колбоондор ого кыттары мөхсөрө токтон иллен кеме элбете. Сыла желе кайкага аялмалы котин ылжытады. Усалдын улугун корона хилиген олоктоого сетти бунун аспыт Матренова Нова агая кунуктанга жери 1900 бөөн сетте саллакка тутулубу жетин ого коттон сылытынан олорбута. Кине бола багатынын анал байында жайыга кыттан келле. Корсун боюн иетин жетигер кылгас кемустата улуус нелек жалтылары сүйрөн көтөн итиди ситиме колбатылар. Састак ки ордук сабарсыгар Анатолий Капыринга мактанар. Итиди экилет, бирага хет жабыт. Сулас. Улуус багылы жалтатыгар, нелеген жалтыларыгар мактадан билдиребин. Онна жыкка Улус жакыкаатыгар нелегим жакыкааларын үлөттеригер мактабын билдиребин. Бары доробай болгондор үлөлөргө ситиги лак болгондор. Матрена Афанасьевна агаяк сыллаата кыхалгы көһөйен ититиги холбонорго сүйүс бүгүн тынчы соккой булнаары библиотекага үлөлий кибите. Билиген ката ол бага санаата туулла. Амай оқыт оғын мына бақы хастақ кейіға хетті оны нағын баран хеджер. Онықтан менеме беребін, үләйдің бұйтынан, тоғы жетегін өптін наға әрей көрді, оғдық жақтар болады. Вот, нелегім дәрем еті көмілі хеллер, балығынан болдың, мұсық болдың, нелекпі бар бөтерінлік көмілі хеллер. Суой елерігер, мен бәмеме суой еті болуын. Онан ем саастаах Матренова Нова иллеңден битче, индигитин жетигер камсаавыт мостоларын уларытар бага санаалаах. Аялмалы котен Владимир Капырин, Петр Гунов, Сага Чарибинете, Усалдан. Анал байына жайыга олугун толук урбут Андрей Шепков керегигер байына эстафета ыйтылар. Күрөктөгү орто бирок кыгаларын стадиондору 13 команда арасынан 31 чат этте көрүнгөн аспартина күрөккө онун вопростарга петтеген бейлерин тургуттулар. Мандык терехин сүрүн сыла командандан бийгөлөлөхүнгө кыттаачылары куяр, бэйе кыгыр эрелүү эскетер онуна чуалаан иччаты патриот болорго коолуйр. Күрөгү спорт министерствета олимпийский эрелер чечилешетте онуна Андрей Шепков доготторо чугас аймактары терен ыйталлар. Bu manlık kurektehi otton eder çakka uolatlarga, doydularga berinilak bola, үнәлләргәр сайдаларга улахан сүдүкүс болуга диханы бит оннотон каннык бу көрүңнәр баларын байенне өтүттән холобра спорт өрөттүнән болбакка уолаттар билектахтар диханы бит оннотон бу тәрибит биги училищага бирок бит өрөмбет училищатыгар онна буллагына омоннар гулхан мактал бүтүн билдере бит. Быйылгы бирок жылыгар мааңласылуун өлөчөй анал коррекционный школа интернаты үтүү школа деген федеральный бирекке кыттан эттаңар миллион суммалак үпкө тексен
Дробияларына качыктагы оларга анал оборудованиелары ылынылар. Dmitriy Nazarov atının ölüçöy anal korreksionnoy skola internetke opsay 5 klasska durobiyalarına kaçıqta xolurgan Allah analı burudovaniyalar kelenler ülelerge tiyenne oğlur yörenelerger uslubiye bille tupsubut. Bu skolağa örsallar galagapetinin üleler opıttağ pedagog Mariya Sidorova oğu söpke tığınargar, sağarargar, bolğumtuloğ bolargar, sağa üreter teliller ulus nadalı axtırın onna tuhalı axtırın beletir. Интерактивный, онна сенсорный бу остоллар, оборудованиялар келилер. Дорконнору тылы чолкайдык саңаралар онна тылы сатан истерге. Сорудактары сатан истен онна чолкайдык саңарарга үйрөнөлөр. Психолог кабинети гар лечебный физкультурага истенер онна үйлөнөн итер аналмастырскайдырга келен турбут саңа оннюрдар анал оборудованиялар дуробейлардан качыкта голуру үйрөтерге сайынларга күжүстөк болара сарбактанмат. Ата бу оборудованиялар алып бут наха хергетлер, сергешдилер, урок интереслери латта. Муну тавны кутта учут алып бут тенге он ага оборудование үйлөлү үйрөнүлөр. Уганар мастырскайга 3D принтер, лазерный токарный станоктар, арас уганар инструменттер, онна компьютердер келбиттер. Бу быйылгаттан саңа бу оборудование үйлөнүрөбүт. Ол нинанар илинен ханалар олор мына раханай алып бастан алан. Сүрүндән маһнан кайгылар үлелилер. Бу саңа тугу интерьергәннәр хөддәгән үрәнләр онны өсе би бу робота техника кәлбидә. Онны хөддәгән хөвлән үлелилер. Олор бейләре. 2019 жылдан 2019 сүрбет үет сылга дейер үлелер аныгы скола федеральный брайя күлелән үлечей анал коррекционы скола интернеты. Бу программаға тіксен үнекеден оғыны веретеге сайынларыға бастыға қардыйды. Оңырыр. Зоя Герасимова, Мене қаңалас алыптан. Парикмахерді дегер үйерін асыл жаржон бүгін Капитоновка тақыр жағыстар онына инбелиттер жерлергер акцияны ұйтан ағам састаттар баттақтан кірейтарылар. Білігін Капитоновка тағы интернатқа 200-тен тақса кейіліріп, кейінер олықтырын, ұхатары, дұрубияларын көрілілер, арас культурна тәрәхіні ұйталылар. Орды көйін қампат жоңы болғымталарын ұралылар, оны ұқа курсанлар келен баттақтарын кірібіттірттан күрдіғастар үйерділер. Икі сөтінен курска үйерінер жон практикаларын асылар. Кейінер паркмахер идетін бағалары Дәкускайдағы сервис технологиялар бірі үйерінілер. Кылгыз үйрақ демография федеральны барыл идінен болды. Көнекенеп бұхарға бі бұрыстойды бұха жүліп бұд. Тұтты бұтты бұхан бір дүйтсе, онны ми қасты зона арақсары бет, қазы бетсе, үшетайым болар бет. Онны қаянды бұл филировкалықта қайны өппіт, онны бі просто бұхан бір дүйт. Онны тоқы веріне бет, бұқырасқаға, хим завивкаға, онны ұқылатқаларға. Мирне Орионын сүлджіке әребенкі насаналы нәхелегер күн бүгін төс үшчекі олырар. Ағаяқ санаттөрі томықтар оғылырын ұхуян састырттан сағалан әбенкі норотын үгестергер иделлер. Мирне коротыттан сүз бересті ұрақ бүлі өріз бағырсытар сүлджігерге сақасырын арғаны бәнкілері олықсиян оларылыр. Манна оны күрәддіқтен әбенкі нұротын төрі түгестергер икиге осколаға да ұғыяңа да ұлған болғымды ұрылыр. Бе өбігелер біт әбенкілер, олығын бұғылыр бұтуғар әбенкілер олықтырын жақтарын, культураларын, абығычайдарын өтәрі мәрі біт ұғылырға тұқтақ біт. Құрғақтақ бұд, ғолыр бұросты интерегет келдер. Ұғияңы әбенке ұтылынан ұрғыны тойығы, түрі түнкүйіні, спорт көріңнерін ұтчаққа бәрдеріңнік иделлер. Әтқанды өттінен сайдаларығар бары слобия бар. Білінгі оғы плоскостопия таныға әлбәр, атақтарын таныға облыс қашысыны оқ болан, Әлбәғі оғы плоскостопия лақ болар, оны бұл кәнінеке бігі айылға материалларын туғанар болды бұл. Ол құрдық бұл бәйбітігі үйінер қария, оны бәс тұрақтарын туғанар бұл, оны тұғанан өріс бүт тастарын емен туғанар бұл. Күніс оғылар үтілен тұран бараннар бұл дұрғыш құстың қамалылар, атақтар үйінегінен бұл кәнінеке бігі плоскостопиялары күтчарды. Ағаяқ ақсанына қотығын ұроттар тылларын, үгестерін, культураларын тыңна ғылжасыл жарға оғы көрәддіғаттан сөптіғақ әйгеға ұлатыры түхі болар. Оныға оғы әтігер қаныгар идеқтан сылжар әйгетігер иделіннағыны норуат үгеге салғанар аналлақ. Анна Василева, Саха телевидениеті, Мирней. Білі ұлығын арылағын әлігер Саха сірін үтелік тренер Иван Зипсиев білігер Мас-Реслингер республикатағы көріқтерілінің. Екі күн ұстата қиыла құрдік атын барытта 110 мәжіні бұл жаста. Кейінлер орталырғыр 9 аңдойды чемпионы бар.
Uyban hepsi hep kampanya hileyin bahalığından kazda bolcak katalılan taharı lahtık ülelebite. Genik emeger sana abiyektar bar bol buttara olortan birdere güdüyle aspartirine sağla tutuğuta tümüktenen ülağı kirbite. Onun vaka kürektehi bir dolgutu lahtüganinen bu sport sağlığa kini adın ineriyi bollar. Bastaka bir şeyine kürekliğini kıybı polamın o keşkisinden bu füsullah tutulduğunu dibeceğine duvar programdakilerin de tutu bir apar kabrıl sıfanızka maktalım ulaşan bu kürekteyi istimula alan olur edep gönlü gerektiğinden de yüheta katıldığında. Kürekte hini sahasiliger bildir köstermacınalar kelen kergettiler. Holpur doktorun yer çempionun atın barıta süs uan sportsmen bulcasta kinler ortodorogar toz andoydu çempiona itiyenle mançarı dıgın on yılların prizordara bağlar. Onun tıngahına kirsileri oluk doktor, ılcıttar iki gün ustata keten gördüler. Bu kürekte hi eder içeti sporka tümeyen onunla sportsmenler masarstavların üldeti Körü onunla bu hatırı Respublika Federasyonu'nun kulağı buluqtağ, onunla hamandaların bir vekadan kürün sığmaydağın. Tümükke sette 15 kila qadılı tahtama jınıta andoydu чемпиона Константин Жирков тәңнәгін бұлбата. Онтон сүстен тақса кийлаға сұлтартын Федор Федоров күріқтеғи мұлтур кайылағынан болан педестал үрдік чыпчалығар тағысты. Ото бұ Иван Иванович әпсейіпкен бігі увастыр кейбіт. Кини турнир эркенен булган күрәктеге кетенде бит. Оннан бу финалга бараткан дустанагыны кетте килистим. Кини анда дикетөлә чемпиона. Бир ел гыннаным барамын июльдан ертен агалабыдым. Онны бу келем мен көйдүм. Билеген өсе жерттен ханада. Онна олаттардан спорттен айда турар. Урупу курду бода уже конкуренция улатты. Ото би ханаттан хана болта хатырар. Улахан жаркына адамында. Турнирга уйбан эпсеп доготторо спорт ветераннары бочотта кылжыт болдулар. Бирге күрәктес биткәннәрен ахтан санаан астылар. Ондон бу күрәктә хийни тирәйәтчеләр 2 сылга бирдә ытырды буланнатылар. Александр Хабичарова, Сага телевидениете, Бүлүлуха. Сага сер информационный бирек күнүскү таарта тикүрдүк. Кәрсә хадери.